Maayong hapon usab kaniyong tanan diha guys. Welcome sa akong YouTube channel guys. Junjun Official 1.0 Buhay Bukid guys. Daghan kayong salamat good guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel guys no. Sa wala pa naka-subscribe diha, mohang nyo ta ginagmay guys. Palihog pag-subscribe guys. Pa-click sa atong subscribe button diha guys. Then sa notification bell guys para masabtan ninyo guys kung kano sa ako mag-upload og sunod nga video guys. Ug nga na dayong hapuna guys. Sa inyong nakita diha guys, perti na akong dakop-dakop anang manuka guys. Kaya nga akong customer nga suki guys, mupalit ko na siyag manok guys. So mao nang akong ginukon na dihang manuka guys. Kay perting kaidla sana guys. Nadakpan ko na sa punuan sa kakao guys, kay nipasok man guys. Ug kay wala na ko madakbian ang adlawan tanan guys, kay kining uban nga mga manok na ako guys, muluwak man ni sanit guys. Ingani man ning mga bisaya nga manok guys, kusog kay mulupad guys. Makaluwak yun sila sa akong net nga giali dito sa ilang sa coral guys. Og kini guys na sa may mangga nagpatog. Og kay naa maguni sila sa taas sa kahoy guys nagbato guys na sa may mangga ako na lang silang pansundungon guys. Naaguni sila ilahi guys ning mga Bisaya nga manok guys nga naagid sila mobatog sa tag-as nga mga kahoy guys. Og kini guys dili kay idlas ako na siyang nadakpan guys. Og sa sunod na kong dughit guys nigamit na og patungan nga gamay guys kay murag taas na gud igud maabot sa sundong nako guys. Og naa sa gud hapit na gud tumoy sa tong mangga guys nagpato guys ang akong ugis nga manok guys. Dili sapit makita pero ako sa sundungon diha guys para lang makalupad nga to speak asa uban nga sanga guys kanang maklaro-klaro lang. Dira sa among lugar guys ang kilo sa manok nga akong baligya diri guys 200 man ang kilo guys pero kay kining mo palit ani guys kay ira man pud itumod dito sa iyang suki sa lain nga lugar guys nihangyo lang sa 10 pesos guys maong ang iyang palitan ni sa akong mga manok diri guys 190 per kilo gyud guys. O kini nga ugis guys murag idlas gyud kaning manuka guys. Dili kay siya maduuran og talabi nagmaadlaw guys ini magpasabot og nga layo kani sila glakaw guys maong ipamaligya na lang nako guys para nga dili na ko mamroblema kung asa ni sila mulaag or kung mawagtang man siya guys. Og kining duha nako nga laki nga manok guys diha sa may Madrid Cacao nagpato guys nisaka gyud ko ana sa usa ka punuan nga Madrid Cacao guys kay habog kay naling gipatugan kung di lang unta ni sila lagyog lakaw guys dili ka pa man sila ipamaligya guys kaso guys kay naara ba diri mga mananap nga mga og manok guys liban sa mga mananap guys do na pa yung mga porhisyo nga mga dagkong ulo nga misay guys ba nga di mahimong dili man dakop og manok sa dili ila guys. So mao na guys nga kining mga manok nako ang mga lagyog lakaw guys tigid niyo magdugay guys ibaligya guday ni nako basta mag-usa na ka kilo guys. So mao na siya guys sa katapusan akong pagdakop ni usa na lang ni kabuk manok diri guys nga nagbatog nga akong dakpunon guys. So bali mao ni sa ikawalo nga manok na akong ibaligya guys. Ugma subunta guys ngani uni siyang sayo guys kay itumod kun ni nga tuga karigara guys. So dako sa ko pasalamat ana ko customer guys kay bisan to dog medyo dili pa kaayo durdag ko ang akong mga piso guys basta madadanas yang tan-aw guys ug nang paliton guys. So kining mga manukan ako guys salin na lang ni sila guys kay ang uban ani guys nangahali naman. Wala lang ko ka video sa ila, wala lang ko ka video ato guys pero kining 8 ka book guys mao na lang ni sa nasalin guys kaya itong pagpalit sa akong mga manok guys mao man sila yung mga guragagmay pa nya kay murag hintubo na may sila gikan atong pagngari sa akong customer dati guys mong iyara sa nigibalik diri guys kay aron yang paliton guys. So mao na siya tanan guys ako na nadakpan ang tanan akong dakpunon nga manok diri guys kung wala unta ni sila manluwak sa akong gi-report nga net dito guys dilon ta ko maghasol og dinako pa ni pagkagabi guys kay sayon ra man to dito dakpon guys sinaram ni sa tangkal sila man mato guys ug mao na gyud ni guys success na gyud atong pagpandakop sa ato mga manok diri guys nga nagbatog sa Madrid Cacao guys medyo butlaw na gyud ni akong kahimtang diri guys kay ako ra ba ni gisilipit ng akong tiil sa gamay nga sa Madrid Cacao guys gamay sipat ug mabali ni guys mahulog gyud kani sa ubos guys nya butlaw pud ni akong pikas kamot nga wala guys kay nagkapot sa cellphone samtang ga video guys mura sad ako gigamit nga flashlight guys. So mulusad na ko ana guys mulayat lang ko diha ginagmay guys kay lisod kay pagtamak sa punuan sa Madrid Cacao guys. Ako lang ni silang isulod sa tangkal guys para nga inigngari og mas sa customer nga mopalit guys diretso na lang ko kuha guys. Ug na nang pagkabuntag na gud guys sayo ni ngari ang akong customer guys kay kuhaon na niya mga manok so maon na sa guys. Ako na isang kuhaon da guys higtanin na ako sila tag-upat guys walo ra man ni sila kabuok. Ug ang halin aning akong ipamaligya nga manok guys ako ra sa ipalit og feed sa mga gilansad nako nga bag-o nga piso guys kay dinhi ra man kumukuha og budget sa akong mga palitunon guys sa akong mga manok guys. So daghan kayong salamat kay sa inyong pagkita sa akong video guys. Palihog na lang sa wala pa naka-subscribe diha. Palihog pag-subscribe, pag-like, pag-share o pag-comment ng akong video kini ang Junjun Official 1.0 Buhay Bukid. Daghan salamat og maayong adlaw natong tanan.